Pakon lôn beuhe kupeugah haba teuntang keumeurdekaan? Geutanyong bak lôn lé Teungku Fadlun, nyan ikeue tapeugah. Lôn peugah, uroe nyoe nyang jeuet taseurang adalah ureuëng-ureuëng nyang cok peujuangan nyan, cok peurdamaian nyan. Talakée tanggung jaweueb, barô di balek nyan taserukan keukuatan rakyat untuk bangkit lom. Nyan ka lheueh lôn lakukan nyan. Keumudian keutika hana ureuëng ikot ramé, nyan kon peusalah keu lôn nyang ureuëng pakat. Pakon hana ikot nyan, kareuna ka lôn peugah leubeh na padub boh faktor hana diikot ureuëng. Kareuna ureuëng seubahagian jai hana umpat jeurat lôn. Dan ureuëng-ureuëng teuntra-teuntra nyang tinggai, na nyang tinggai bak rumoh jombo, bak rumoh tireh. Jadi keutika na suara-suara keumeurdekaan tapakat, lôn ka ipeurtanyakan. Nyoe peue lom, nyang ata awai hana tanggung jaweueb. Lheueh geumeuplông-plông luwa nanggroe 29 thon, woe mangat-mangat, "How are you, I am fine, thank you." Hana lagée na keujadian sapeue di Aceh. Jadi gob na pandangan nyan. Jadi nyan alasan-alasan Teungku Fadlun. Seperti lôn ka lôn peugah. Kiban sharing dua. Göt. Pakon lôn masôk uroe nyoe lôn teugah lôn? Kareuna lôn nak beuntot ulama Teungku Dayah nyang hana peureulée. Nyan adalah jantung peujuangan nyan, jantung persatuan na sinan. Jadi keutika nyan tapeuhanco jantung nyan, seperti lôn kutanyong bak droen, nyoe iéleumé nyang lôn jok ka salah pakai. Kon meunan jih, kon keu Teungku Dayah tajak seurang. Nyang peureulée taseurang nyang keu Malik Mahmud, nyang peureulée neuseurang. Dokto Jenny, Malik, Muzakir Manaf, ureuëng uroe nyoe nyang anut ideologi langsong wali nyang hana béreh. Pakon keumudian awak nyoe hana dijalankan lagée amanah-amanah daripada peujuangan. Nyoe seumusti jih kon keu Teungku Dayah. Maka nyoe keu dasar Teungku Agam, droe ka lakée meuáh kan? Hana meudaleh, lôn peumeuáh. Gohlom lakée meuáh ka peumeuáh. Ya kan? Maka kukhém-khém droe. Kareuna kuteupeue nyang droe neupeugah nyan emosional. Bela hana peureulée, nyang bela diri hana peureulée. Kon neupeurbaiki, seharusnya neupeurbaiki peue nyang ureuëng nyoe peugah. Kon lôn tok nyang peugah kan? Baik ureuëng-ureuëng nyang dalam koma nyoe saban untuk menyatakan nyang saban. Bahwa nyan bék nak seurang Teungku Dayah. Kareuna udeb di Aceh nyoe adalah na udeb dalam negara Indonesia paling raya. Meumandum atoran huköm meuikat. Keucuali droe, droe sebenarnya cit meuikat. Kareuna tinggai di Jakarta nyoe meuikat. Cuman keumudian geutanyoe lagée droe neumeukawen, meuikat mandum payah pakai KTP sinoe. Hana meuikat. Tapi meunan cit ureuëng dalam nanggroe, apalagi Teungku Fadlun. Jadi masalah peujuangan geutanyoe, jih na atoran jih. Na syarat droe beujuang. Lagée ka geupeutunyok lé wali, walaupun dudoe meunyeurah, walaupun akhé meunyeurah. Jadi peujuangan nyoe jih na peumimpin teuringgi, Teungku Fadlun. Nyoe lagée manifesto wali peugöt, gobnyan presiden negara, gobnyan wali negara, gobnyan panglima tertinggi negara, di nyan na kabinet, Doktor Jenny, Malik Mahmud, wali, Doktor Husaini Hasan, Daud Paneuk, Doktor Jubir, Doktor Mutuar. Nyan adalah konsep perjuangan yang sesungguh jih. Baru geubentuk, nuduek di dalam pertahanan jih. Peue tapeurunoe bak droe, peue tapeurunoe bak ureuëng nyang mandum ka iteupeue. Cuman droeneuh, sang-sang droeneuh tok ureuëng perjuangan uroe nyoe. Sementara gerakan sapeue hana neupeulaku. Cuma peugah-peugah, peue tapeugah bak ureuëng Aceh? Ureuëng ka lheueh diuet nyan masalah ideologi nyan. Kon lheueh dijalankan, diuet ka ideologi nyan. Nyang tamaksud nyan solusi ukeue kiban. Sabe lôn peugah, meunyoe peureulée peugöt gerakan Aceh Merdeka, lhée boh beuna keukuatan uroe nyoe. Keukuatan internasional, beugo internasional, bak nyang meuéh-éh tok i luwa. Beuna hubungan antara negara ngon negara. Beuyakin, beuék tapeuyakin negara, peue Iran, peue Turki, peue Malaysia, peue Singapura. Beuék tapeuyakin bahwa bansa Aceh uroe keuneuk beujuang keumbali. Bantu kamoe deungon dana-dana nyang rayeuk dari negara. Kon jak kumpôi péng lagée model Teungku Fadlun, jak kumpôi péng Malaya teuma. Asai ka glah-glah keu aneuk miet. Kon meunan peujuangan jih. Nyoe tinggalkan, tinggalkan hal-hal lagée nyan. Nyoe peureulée lôn peutrang bak ureuëng droe. Jadi maka oleh sebab nyan, nyoe instrumen nyang sangat penting adalah internasional menguasai politik internasional, beugo internasional, beusetara deungon tokoh-tokoh dunia. Nyoe ka na peureulée jih, baru Teungku Fajri. Nyoe 50 thon ka tapeugah-peugah peujuangan, baru Teungku Fajri ngon keuluwarga geujak teubiet tamong bak keutua UB. Lôn apresiasi. Daripada Teungku Fadlun peugah-peugah tok, sapeue tan. Peue na geujak ho kan? Bak peugah kan, ban gasoe jak peugah. Beunah dikirém bak teuntra Irak, Iran, habéh dikirém. Enggak tapeugah tok. Kan? Tatai seupil tan sapeue tan. Nyoe keuh pola-pola munafék nyoe keuh lôn peugah, tinggalkan. Nyoe ka era modern. Ikau ilakée seupil tu. Nyoe roh lakée seupil, toh bukti droeneuh. Beunah neujak jeuet teuntra na lawan Iran ini. Atau lawan Irak jameun. Hai neubuktikan. Ha? Jameun jeuet tapeugah bak ureuëng bangai tu. Inoe hana bangai lé ureuëng Teungku meutuah. Peugah lagée nyoe, lagée wajah lôn, leumah lôn. Lôn kupeugöt gerakan rakyat, kupeugöt bak dialog TV, kupeugöt bak dialog podcast, kujak u lapangan, kusurukan lôn. Nyoe, nyang musti jih droe cit meulakukan lagée nyan. Nyang meunan Teungku Fadlun, lôn lakée meu'ah cit keu droeneuh seperti cit hana rôh hana tega aku. Seumusti jih geutanyoe nyoe ureuëng-ureuëng nyang ka tampil nyoe nyang barokon tapeugah-peugah tok, nyoe beujeuet-jeuet tapeulaku sipeue-peue. Beuna jeuet tapeulaku. Peue tapeugah gerakan rakyat meusaho ngon mahasiswa? Beudôh mandum nyang teuntra-teuntra nyang ingin peugöt peujuangan lom. Nyoe keuseumpatan beudôh. Hana kan, hana nyang koordinir. Watée kukoordinir lôn, na peugah lôn bin, na peugah lôn cuak, na peugah ini itu segala macam. Seumeuntara droeneuh hana neujak sapeue. Nyoe kheueh pola-pola meunoe nyoe kheueh harôh tinggalkan, Teungku Fadlun. Saling geutanyoe meng-backup, saling geutanyoe mendukung, saling geutanyoe mengangkat, saling geutanyoe merangkul. Bék tajak hina-hina gob laén. Gob cuak, gob kon darah nyoe, gob kon darah jih. Nyoe tinggalkan piôh Teungku Fadlun, nyoe era ka modern. Meunyoe nyan piôh mungken nyoe akan göt keunoe peujuangan keu. Rasi RRI meunan cit peugah. Dari hanjeuet basa Aceh ka jeuet basa Aceh, bak meurunoe-meunoe. Meunoe cit keu ureuëng laén. Dari ureuëng Aceh nyoe ka pasti ka iteupeue peue nyang tapeujuangkan seulama nyoe. Nyoe beuna iéleumé lagée nyan Teungku Fadlun, beumeurangkul tanyoe. Ha? Jadi lôn kira lagée nyan jeuet lôn sampaikan, hana peureulée lôn peugah peue, lôn respon datang Teungku Fadlun. Nyoe kon emosional kan. Bela diri. Tapi saban lagée ka peuleumah pruet droe kan. Nyoe kon pruet droe, ilôn jeulaih-jeulaih hana ka ék kubuktikan. Ék kuteubiet data. Na kupeugah haba bak TV, na kupeugah haba bak dialog-dialog. Na kujak u lapangan. U mandum su-su lôn adalah mengangkat kemerdekaan. Ha? Nyoe peureulée paham. Maka ketika lôn peugah peujuangan 1976 nyoe, ka lheueh keureubeuen bansa 150 leubeh. Peue salah nyan? Nyan bukti mandum bansa Aceh ka peugöt peujuangan, ka geudukong peujuangan. Kemudian dimeunyeurah, soe meurah peutinggi, Malik Mahmud, Doktor Jenny, dan Wali Mata Udép. Oh, masalah gobnyan geuteupeue hana geuteupeue, tapi realita jih peujuangan 1976, uroe nyang mat peurintah nyan keu Malik Mahmud ngon Doktor Jenny dua. Jadi ketika ureuëng nyan ka cok sikap, berarti persoalan Aceh nyang 1976 nyang harga mati mereka ka selesai. Ka selesai nan. Baru geutanyoe talanjutkan lom cita-cita Wali, talanjutkan lom cita-cita bansa Aceh, kiban cara talanjutkan. Contoh bak Wali. Bentuk pemerintahan negara di pengasingan. Beujeulaih soe meuntroe-meuntroe jih, soe jurubicara jih. Bék na beudôh droeneuh pribadi-pribadi, ka tatanyong soe droeneuh. Lôn rakyat biasa. Lôn ureuëng hana meunoe, lôn hana meudeh, peugah-peugah lôn mantong. Bah lôn ka ceuramah, ka keuceuramah. Tapi watée neuceuramah menyakitkan gob laén. Watée neupeugah menyakitkan bansa. Seuharôh jih droeneuh peumimpin jeuet, baru jeuet keu acuan. Nyoe nyang peureulée neupahami, bék peugah gob bangai, pahai droe teuh leubeh bangai. Nyoe lagée nyoe lôn peureulée lôn peutrang bak ureuëng droe, Teungku Fadlun, sigoe treuk, lôn sibeulom jih dua teuh sangat aktif dalam ta-sharing-sharing teuntang masalah. Pakon jeuet keu lagée nyoe? Ha, seakan-akan bermusuhan nyang sangat tajam deh. Padahai hana. Lôn ka lôn jelaskan, lôn peuneuroe hana nakui. Nyan mantan ureuëng inong droeneuh adalah lôn adoe geuseupeupu keu aku. Ci tanyong bak aneuk droeneuh, tanyong bak ma, nyoe kon. Kak Niazah nyan lôn kak ku hei droeneuh meutuwa nyoe lôn kak ku hei. Tapi droe hana nakui kan? Nyan ban munafék droeneuh. Jadi mau tinggalkan pola-pola meunan Teungku Agam. Padahai geutanyoe nyoe tapeukuat. Peukuat ngon Polem, peukuat ngon Adifa, peukuat ngon ureuëng-ureuëng laén. Peue nyang harôh talakukan bersama? Hanjeuet tapeugah bak TikTok, peugah rot likot. Peue nyang harôh talakukan? Bék meunyeurang. Apalagi taseurang Teungku Dayah. Nyoe sumber iéleumé ureuëng nyang buka mata droe teuhadab iéleumé Allah. Nak seurang nyan di droeneuh. Peue makna, peue manfaat di droeneuh nyan? Göt. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe, host payah jok keu lôn lé bacut. Host, izin, eh. Izin, eh. Jok, jok, jok. Nyoe ka seru. Mang geupeugah lé Teungku Syeki, lôn emosi. Payah lôn khém. Lôn han emosi. Sabab nyang lôn hadapi kon lakée meu'ah. Nyoe kon sombong, bék neutrik pike ka klaim droe. Lawan lôn kon Teungku Syeki, lawan lôn kon ureuëng droeneuh, dan kon bansa Aceh. Ha, sekalipun na pernyataan-pernyataan peugah lôn kok emosi dan seterusnya, nyan terserahlah bak ureuëng nyang menilai. Nyang jeulaih, musoh bansa Aceh na kheueh sistem. Sistem Indonesia nyang seulama nyoe jih jeuet berkuasa di Aceh dan ditindas ureuëng Aceh. Ateueh nan penjajahan nyang dimusom ilikot struktural atau ikheun Pancasila sistem, sekularisme, Marxisme, na sakom. Jadi watée lôn peutrang ata nyan, watée lôn kheun keu Teungku Pancasila, nyan kon seurangan. Karena di Aceh nyan terdiri dari berbagai stakeholder. Stakeholder bahasa Inggris. arti jih pemangku kekuasaan. Di dalam stakeholder nyan, di dalam pemangku kekuasaan nyan, di sinan na Teungku Pancasila, na GAM Pancasila, na GAM Koh Bude, na Pemuda Pancasila, na organisasi Pancasila, na partai lokal, partai nasional, nyan simbol penjajah. Kan nyan nyang lôn peugah. Ci lawan ata lôn peugah. Ngon tu bacut-bacut negatif yang dikesimpulkan. Geubeudôh Teungku Syeki sebagai presiden TikTok atau presiden Provinsi Konoha. Geupeugah rot nyoe keu dibenturkan, mampu hana Teungku Pancasila nyan. Kan bahasa negatif atau tidak kan ureueng nyang menyimpulkan, terserah kan lôn peugah. Meunyoe memang geubela Teungku nyan, silakan lôn peugah. Bela. Ilôn lôn bela Teungku Aceh yang lahir dari rahim bangsa Islam Aceh yang dibela kepentingan Aceh. Peue jih nyang tapeugah uroe nyoe? Ci bayangkan sigoe di miyueb badan dayah, nyoe kan data nyang lôn peugah. 382 boh dayah di miyueb badan dayah. Badan dayah nyan, nyang ikheun luwa Provinsi Aceh kheun kepala dinas. Meunyoe awak Aceh kheun SKPA, Satuan Kerja Pemerintah Aceh, eselon 2, di miyueb sekda sebagai eselon 1. Di miyueb, di ateueh sekda nyan gubernur, gubernur Jawa, ipeuduek Aceh. Pakon ka beungéh uroe nyoe watée lôn peutrang ata nyan. Ureueng laén pih tem peutrang. Lôn kira seulama nyoe Teungku Presiden TikTok atau Presiden Provinsi ateueh nan alias Teungku Syeki, hantom geupeutrang ata nyoe, na geupeutrang wali gagal, hantom tanggong jaweueb, wali ka menyerah. Nyan kan nyan saja ubak korap nyang deungon geupeubloe teuma peue keu na lagot nyan urusan gobnyan lah. Nyan marketing gobnyan kan, sistem pemasaran. Maka ilôn lagée nyan cit marketing lôn, teutap lôn peugah neuduek dan hak bansa Aceh. Neuduek arti jih nyan legalitas, status. Karena status bansa Aceh adalah pemilik Aceh dan ureueng po Aceh dan bansa Aceh adalah na nanggroe dengan sejarah 37 boh raja di duek Aceh dan kewalian negara berakhir dengan Teungku Hasan Muhammad di Tiro almarhum Al-Syahid beuluasan kubu geuh. 4 Desember 1976 geupugoe keulayi bansa Aceh. Tateurimong atau hana tateurimong, terserah. Ka hina silakan, tetapi tetap lôn lawan. Soe nyang hina wali, soe nyang hina perjuangan, berarti jih kon bijéh Aceh. Nyan kan komitmen lôn. Oh, dipeugah fatwa, lôn kon ulama, sabab kon teungku. Bang peugah fatwa lôn. Tapi komitmen lôn peugah meunoe kan statement itu, dalam bahasa Inggris. Soe nyang lawan perjuangan Aceh, soe nyang hina wali berarti jih pengkhianat. Beurangkasoe mantong jih. Hana lôn piléh-piléh nak peugah si A, si B, si C. Man pakon iteubiet Teungku Pancasila, GAM Pancasila, dosen Pancasila, haji Pancasila. Nyan tanyoe bernarasi nyan tabuka, karena di Aceh nyan terdiri dari berbagai stakeholder. Nyoe kan pendidikan seubeutôi jih meunyoe ureueng muphom. Tapi meunyoe ureueng ka memang hana galak ikot perjuangan, ketika tacerita nyoe memang jih hana galak. Nyan hak ureueng nyan, han jeuet tatham. Nyoe nyang tapeugah nyoe geutanyoe supaya ureueng Aceh nyan bék sampai lagée keuleudée na rhot lam uruek-uruek thor seupôt. Ketika na GAM mulai panglima, mulai dari Perdana Menteri GAM. Ka, bék taseubut nan lah. Nyang teken di Helsinki nyan, limong droe. Nyan hana salah bansa Aceh, hana salah teuntara Aceh. Hana salah mandum, kon tapeugah cerita salah. Nyan tindakan pengkhianatan terhadap hukum negara Islam Aceh, terhadap pejuang Aceh, terhadap Tuhan di lheueh meusumpah, diingkar sumpah. Peue jih nyang salah? Tidak diskusi ata nyan. Jadi pakon uroe nyoe ka meutamah kon lôn sipa-i. Ka meutamah rakan ilom, toh rakan barokon lawan ka jeuet keu rakan uroe nyoe. Awak mak beudé barokon. Peue watée tapeugah nyoe takheun keu pribadi hana kan? Man pakon ka terjadi, itulah realita politik dan sejarah. Meunyoe Geurhem hana payah peubuka mic hari tu. Geurhem maju. Jadi, ketika geutanyoe tacerita nyoe, izin Teungku Os mantong na watée keu lôn, 2 menit tu. Jadi, ketika lôn cerita ata nyoe, le ureueng nyang teupeh, karena dianggap ka mengganggu kepentingan jih. Kepentingan, phon kepentingan Indonesia sebagai penjajah dan pendatang haram di Aceh, dan kepentingan antek-antek jih, pengikut jih. Peue jih nyang lôn peugah nyoe? Ka? Peue han jeuet peugah? Pakon Soekarno jih ikheun keu Belanda nyang penjajah? Pakon geutanyoe han jeuet takheun keu jih penjajah? Cita-cita buka até lé. Ukeue mak di Aceh nyang 1000 persen ureueng Aceh bela Aceh, hana Teungku. Peulom lheueh dom 10 thon. Cukôp le aneuk-aneuk di luwa nikah dipeulahé lé sipa-i, diperkosa ureueng Aceh, lahé aneuk bajeueng tu. Lagée ma aneuk di luwa nikah. Uroe nyoe dibeudôh cot jih, karena jih kon darah Aceh. Maka peujuangan menyangkut dengan darah. Meunyoe darah nyang beutôi, han dimeusulét jih. Meunyoe darah nyang hana nyan, dimeusulét, dikeuliek keunoe, dikeuliek keudeh. Dicok alasan ka geubenturkan, ka nyoe, ka jih, keubencian. Nyan iduek lam babah cuak, iduek lam babah milisi nyang ka ipeurunoe lé sipa-i sebagai induk jih, sebagai penjajah. Nyang peubeutôi-beutôi bahasa Teungku Syeki nyoe hana lôn peusalah. Meunurot awaknyan beutôi. Peutheun laju. Silakan peutheun. Ka na tapeugah salah dan lôn pih kon hakim. Uroe nyoe soe nyang seutôt Teungku Syeki? Silakan seutôt. Ulôn bèk na seutôt. Dum lôn mantong rakyat biasa, jeuet keu bahan pembahasan kan. Ha, lôn bat gohlom lôn peunyata droe lôn pemimpin, sekalipun lôn duta besar GAM Aceh. Resmi geuangkat lé wali, resmi diangkat lé Munro Malik jameun. Surat pih na resmi kan, kupeuleueh jak peudeuh jak sipil surat bak ureueng droeneuh. Soe ureueng droeneuh? Teumpat pertanggungjawaban lôn. Meukeuyah ureueng syiek lôn mantong gohlom geujeuet keu ata nyan. Jadi tanyoe harôh tahargai ata nyan. Taduek dalam diskusi ata nyoe, kan tajak peugöt validasi. Nyan validasi Teungku Syeki, nyan validasi expired nyan keu lam bahasa Inggris. Ka basi. Dah hana soe akui pih. Peue validasi? Ilôn hana peureulèe validasi ureueng droeneuh. Hana peureulèe, it's nothing. Bullshit nyan keu lôn. Jere nyan. Assalamualaikum, Teungku Marfis. Peue jeuet na watèe bacut heh? Bèk lé, bèk lé, Teungku. Bèk lé, Teungku Perisai, bèk uteuk. Setengah minit teuk. Nutup mic lé. Jadi, oke. Watèe spesial nyan, Teungku Agam jok bah beuhaba. Memang han jideungoe lé syaitan. Syaitan nyoe han jideungoe jih haba-haba nyang beutôi. Maka kan, syaitan jih cukup galak. Kan jih meunoe beuteugah Teungku Murphy. Padum minét lôn? Bui watèe. Setengah minit teuk, setengah minit teuk dari 2 minit meunoe. Oh, hana peue. Setengah minit kesimpulan. Hana gèt bahasa peujuang bak cuak. Hana gèt bahasa cuak bak peujuang. Tetap semangat istiqamah, wajib lawan kezaliman dan pengkhianat di Aceh. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, rakan-rakan. Waalaikumsalam warahmatullah. Lôn langsung keu poin jih, nyan na koin-koin kujok sineuk. Kenapa mesti selalu perbicaraan terhadap keucuak, masyarakat Aceh, ka mangai, ka bodoh? Sedangkan yang bersangkutan, agam atau Allah nyoe bagian daripada kelompok nyan cit. Maka hai sirang, kelompok Muzakir hana amanah. Sampai si Malik, bèk tasebut nan dari si Malik, bèk tasebut nan. Bahkan mereka yang berpotensi yang untuk kita serang. Meunyoe droe keuh agam ata Allah, kon agam ata jin, harusnya ka peugöt gerakan bawah tanah, paling kureueng lhèe droe ureueng ka sép untuk iteubiet lalu awaknyan untuk bèk peugöt nyang keu kon di bumoe Aceh. Muphom? Maka jak bak, ikula bak lôn, ikula sistem yakuza ataupun triad. Jadi nggak usah bicara yak ba, yak, Yasin dah jawab hai. Jadi ureueng Aceh nyoe bèk ka anggap-anggap mangai. Goblok, enggak. Kesempatan kami untuk berbuat pinter aja enggak ada. You know? Ha, itu pakai bahasa Inggris. Jadi meunyoe duek peugah nyoe, peugah jih, pengkhianat, enggak ada. Omong kosong. Lôn jeuet kuvonis kah si bagian konspirasi Jawa. Alasannya apa? Alasannya nggak ada yang bisa berbuat apa-apa yang kau ceritakan, yang kau omongkan itu nggak ada. Mau kau cerita sejarah tentang bla bla Iskandar, Iskandur, nggak ada. Kita selangkah ke depan yang dituntut oleh masyarakat sekarang, you know? Selangkah ke depan. Bèk jak peugah thon dara katée keudeh. Nyang Abusyik tateupeue mita kueh kuburan tanoh tinggai tok. Inoe selangkah ke depan. Ada kalian membahas itu? Ada? Peugah keucuak nyoe, keucuak jih, ka seurang masyarakat Aceh, ulama Aceh. Ada apa denganmu? Kurasa kamu sakit. Ilôn sebenarnya kuhormat that ureueng mantong juang Aceh Merdeka, teumasuk lôn, teumasuk ureueng salah satu ureueng pungo Aceh Merdeka. Tapi pungo nyan mantong dapat kurevisi. Bèk terjadi fundamental ataupun apatisme yang sangat ekstrim dalam diri lôn. Malèe lôn kepada droe keudroe. Kenapa? Meunyoe kutanyong uroe nyoe, peue nyang ka lheueh dilakukan oleh memang Muhammad Hasan Teungku Chik di sidroe nyang ka peumulia lé kah, nyang peumulia lé lôn, nyang dipeumulia lé cit masyarakat Aceh, hanya tatulak. Hah? Peperangan gagal. Perdamaian dipeungeut. Hah? Ibi partai, partai pih hantom pernah menang. Pembicaraan apa yang kamu lakukan? Tajak cok budé, tajak paksa masyarakat, meu-RI mantong hana paksa masyarakat, yak yue bayeue pajak, yak yue bayeue peue budé lam blong moto tang, hana pernah yak paksa lakée teuk rumoh-rumoh. GAM, ada bukti, ada saksi, ada kwitansi hari ini. Kau mau lihat? Karena bisa diongkir masalah itu. Ya, jangan bèk deuh luweue gob saja-saja. Luweue droe tan tasot luweue dalam hana deuh. Bobrok, broken home. yang dilakukan oleh GAM itu tidak organisir dan tidak profesional. Dan banyak hal-hal yang melanggar dengan syariah perjuangan-perjuangan yang dilakukan oleh oknum-oknum tertentu. Termasuk inoe. Termasuk inoe. Oleh peuté apawa-apawa kah nyang duek inan, nyan nyang nyata-nyata harôh ka vonis pengkhianat. Nyan nyata-nyata jih harôh ka peugah pengancaman terhadap awaknyan bék sewenang-wenang dilakukan bergandengan tangan dengan RI untuk peuhanco Aceh. Muphom Fadlun? Meunyoe hana muphom, bék lé kajak sikula, bék lé kaék TikTok. Ya, lét ma keuh. Terima kasih. Bék, bék sampai trok keunan. Bék lé, Bang. Nyoe payah neubeutôi ka jeuet meunan. Bék lé, bék sampai kisruh lagèe nyoe, bék sampai kisruh lagèe nyoe. Bék lé, bék lé. Kan kisruh, na neupeutreun, meunyoe hana neupeutreun jih, kutreun lôn. Bék lom dawa. Kan meunoe, bék lé, Bang. Nyoe peringatan lé phon. Bék lé, neupreh lé. Nyoe namanya, nyoe ka itu meunan. Bék lé, Teungku Perisai, neupreh lé, neupreh lé. Ai, kan bék lé, nyoe na ka peutreun jih droe keuh Murphy, bah, peutreun lôn, lôn dawa ureueng pungo. Kan bék lé, nyoe masyarakat Aceh. Ai, hana tapeudepan nyang ureueng pungo teuka nyoe, kai serang laju lôn, lôn turi tan jih. Ai, lôn hana kuturi jih, lôn hana kuturi jih. Nyoe peringatan terakhir. Neupeutreun jih atau lôn treun lôn, lôn hana rot baju kaji nyoe. Teungku Agam, siat lé, siat lé, santai lé, santai lé. Kan tiga bakong nyoe, ya seurang lôn laju keu depan kuturi, kuturi tan baik, deuh ruang lôn laju, ya. Gét bak geuarahkan lé Teungku Hoi lé, ai nyoe tapeuingat lé Teungku Perisai kan supaya beumuho. Jadi bék bangai-bangai. Nyoe keu nyoe model aneuk bajeueng, aneuk bajeueng tinggai di Jawa, pocok kondom. Ilôn kiban bék kuteunak lôn, meunyoe tong ceuta ai. Kan ka sép tiga teupeu, ka sép tiga teupeu. Aneuk bajeueng nyan, aneuk bajeueng nyan, kan aneuk bajeueng nyan. Tiga teupeu ka sép. Kuyue jak lét ma. Aneuk bajeueng, aneuk bocok kondom, aneuk bajeueng beutôi. Tanyoe na tateumeunak, kai teumeunak. Ka sép tiga teupeu Teungku Agam, bék neutamah lé droeneuh, tiga teupeu ka sép. Ka jeuet, kekeh ka, sorry, ka jeuet, luar biasa, luar biasa, luar biasa. Oke, nyoe Teungku Perisai, nyoe lôn ingatkan droeneuh, bék neuteumeunak. Jadi narasi mantong, bék neupakè bahasa-bahasa kuto, oke? Oke, Teungku Perisai. Oke, narasi ju, lawan ju pemikiran Bang Fadlun, lawan ju pemikiran Bang Fadlun, kiban nyang galak ni. Kiban nyang galak, bék pakè makian, bék pakè makian. Oh. Ya. Teumeunak, lawan, lawan mantong, bék teumeunak. Jadi meunyoe teumeunak nyan ka hana normal. Sampai nyoe. Generasi geuh tanyoe, watèe bak ujong ka teumeunak. Teumeunak. Nyoe Teungku Perisai, nyoe lôn ingatkan beutôi lé, tabadi lé lôn peugah. Dan lôn peugah tabadi. Nyoe berarti nyang teumeunak inoe aneuk bajeueng ureueng nyan. Nyang teumeunak inoe kan aneuk bajeueng, toh nyang meulai teumeunak. Barangkasoe. Narasi droen lagak, Teungku Perisai tadi kan. Tapi bak ujong hana geuh. Nyan bék neuulang lé, sigoe teuk neuulang langsung lôn peutreun. Oke, keu Bang Hat lé. Silakan Bang Hat. Halo. Ya, silakan, silakan. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piôh Teungku Hat di mana? Ya, sungguh luar biasa. Nyoe bék jiôh-jiôh pih watèe, bék panyang-panyang that teuntang Teungku, Bang Agam atau Bang Fadlun ngon Pak Pres. Nah, jadi dua tokoh yang luar biasa, terutama bak TikTok. Lôn bisa menilai narasi-narasi yang geuba di Bang Fadlun luar biasa, karena mungkin na keinginan untuk, ya, Aceh merdeka, tapi lôn boh nan deka-deka. Karena lôn anggap sesat. Dan yang geuba Pak Pres, pakon lôn peugah sesat, karena hana narasi menyatukan. Kheun keu gob, hana kheun keu teungku. Ha, nyoe jelas deka-deka. Jadi, na sidroe teuk Pak Pres. Lah, watèe lôn kalon berani deuh, dan beutôi-beutôi ureueng Aceh, karena lumrah ureueng Aceh ketika dayah-dayah, walaupun tanyoe hana taseumbahyang, pokok jih brok lah tanyoe. Tapi tetap geumeudong, nyoe jeulaih ureueng Aceh. Dan narasi dari agama ta, jeuet takalon nyang paling benci kepada dayah, yaitu, ya, Yahuda atau Yahudi. Ha, jadi, semangat daripada Bang Agam dalam istiqamah, dalam lakèe berubah, ha, kembali ke jalan Allah, ha. Karena han akan merdeka ataupun sejahtera saboh bangsa, meunyoe hana saboh droe teuh. Nyoe makna wali dan lôn kalon, meunyoe peugah soe nyang khianat kepada wali, jelas akan mata Allah ketika geumumat bak wali, tapi hana lagèe peunutôh wali. Geubenci dayah, benci ulama ketika berbeda pendapat. Nah, kheun keu gob syahid. Nyoe jeulaih nyoe pengkhianat wali nanggroe Hasan Tiro adalah Agam Hatta. Nyoe lôn bri penjelasan nyoe, kon hana penjelasan. Karena geupeugah awai, tak deungoe. Tapeusaboh bansa. Memang ureuëng hana sempurna. Dan seu-Aceh-Aceh ureuëng adalah ureuëng nyang beutôi-beutôi meudong bak agama. Ketika agama atau ulama ka jih, bék tiak peugah, "Oh, peue ulama, ulama peue na maksum?" Hana jeulaih. Jadi, bék panyang lôn peugah, tanyoe bék tersesat dengan narasi Teungku Fadlun nyang kadang-kadang gobnyan ka tuha, tapi ureuëng tuha pih kadang-kadang kan meunyoe narasi perpecah belahan bangsa hana payah tapakek keudeh. Tapakek gobnyan untuk peugah-peugah sagai, mantong na ureuëng peugah-peugah merdeka nyang takheun deka-deka sesat. Ha, lôn galak lôn Pak Pres walaupun nyan tetap karena dua boh tokoh nyoe nyang uroe nyoe kan kasta nomor satu lah. Tameulakée beuna tokoh laén nyang menyatukan ureuëng nyoe. Ha, beupike keu bansa. Uroe nyoe kiban bansa aneuk-aneuk muda pat berjuang di Banda Aceh. Ituntut masalah kesehatan rakyat. Nyoe bék gadoh peugah deka-deka sabe sesat. Meunan lah leubeh kureueng. Geujroh kan ka meureumpok poin jih ya. Bang Adi. Silakan Bang Adi. Hon ka. Oh. Hon Bang Adi, bunoe muka mic bunoe Bang Adi. Lanjut ju Bang Ilé, nyoe hana tatupat tamong di dalam posisi dua nyoe kan. Karena kan dia hidung meunoe kan. Dengan versi yang masing-masing nyoe, dengan versi yang masing-masing, sebenarnya tujuan tanyoe, tujuan jih kan sama. Bak Aceh nyoe, kiban jeuet beubeuh tanyoe lagée tacita-citakan mandum, bah. Cuma ya keunan na terjadi perbedaan-perbedaan, mungkin sudut-sudut pandang jih kan. Karena di perjuangan jih na bermacam bagoe jih. Na yang soft, kan? Na yang memang harus tapertimbangkan sesuatu. Nah, lagée wali jak. Na cit jih lagée nyan. Jadi hana memang apa, hitam putih jih nyan. Karena dalam teknis jih teuka berbeda. Ketika meuseutamat lagée ajaran Bang Fadlun, bahwa setiap perjuangan yang meulanggeh nyan hareuem atau sesat atau memang pengkhianat, nyan cukôp keunong di mandum. Meunyoe tacok bak nyan. Nah, tetapi ya secara prinsip perjuangan ya harus lagée nyan. Kadang-kadang, meunyoe memang tacok kaedah-kaedah nyan, referensi dari Bang Fadlun, wali-wali nyan payah tapeugah pengkhianat enteuk nyan. Nah, karena gobnyan terlepas geuteurimong atau han, dan jelas gobnyan pernah menginjak kaki di dalam damai, kemudian bla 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 dan lain sebagainya, bék that lôn peupanyang pinteuk teuma tu'uem lom kan. Maka jih harus yang memang yang apa, soft ya. Karena lôn yakin ureuëng-ureuëng nyoe yang berbicara Aceh, berbicara merdeka, nyoe mandum dalam lubuk até geuh yang paling dalam, nyoe ingin Aceh nyoe beuteudong keudroe jih. Sabat geutanyoe sabe-sabe tapeugah. Geutanyoe nyoe sebagai saboh bansa memang dari jameun, man jinoe ka hana lé, ya jinoe tinggai tapike jalan keuluar jih kiban. Ya, jalan untuk tatempuh cita-cita nyan beutroh kiban. Bukon jinoe ka berhenti, ka ipiôh lé siat dan lain sebagainya. Nan lôn kalon, karena dalam beda persepsi nyan, dalam beda cara pandang nyan keuh nyang membuat tanyoe kadang-kadang kisruh di media. Nyan lôn kalon ilôn meunyoe keumbali bak sejarah. Saban lagée bak thon 45, terjadi kisruh antara sesama droe deungon saling poh seumeupoh, nyan karena cara pandang Indonesia, geupandang Indonesia merdeka nyan berbeda-beda. Na saboh nyang memang nyoe adalah saboh keubeunaran nyang harôh taikot, karena geutanyoe berjiwa Islam, dan saboh teuk berpandang laén, hana peureulée dan lain sebagainya. Nyoe meunan cit dalam hal lagée nyoe lôn kalon ilôn, Geutanyoe sabe-sabe teujadi lagée nyoe, terutama pasca perdamaian. Pasca perdamaian nyoe itu kan terjadi perpecahan tiga golongan itu dari bangsa geutanyoe. Na pro, na nyang menolak lagée Bang Fadlun. Kemudian na ureuëng rakyat jelata, nyang rakyat nyang memang dum ho jeuet. Dan mayoritas daripada rakyat nyan toh nyang mangat. Toh keudamaian nyoe nyang geumita. Masalah merdeka enteuk hom. Ya, dan tugas daripada ureuëng-ureuëng nyoe seubeuna jih nyang memberi edukasi-edukasi nyang mengena, nyang terutama Bang Fadlun kan, dan Pak Presiden, bék kiban lôn peugah, bék apa, bék timbul gejolak ketika geutanyoe memang taberbicara merdeka nyan, walaupun nyan benar, kadang-kadang memang watée garéh, ya, watée garéh harôh tapeugah. Nyang keu payah digelong peugah bunoe, payah tatimbak droe teuh, payah tatimbak ngon, payah tapeuleueh brand watée bangsa droe teuh. Sementara nyoe bangsa teupinit tapeuleueh brand lom. Nah, sementara musoh hana tagugat, hana takheun tapeue, dan hana keinginan geutanyoe tabersatu untuk menggugat musoh, menggugat, neuduek musoh watée bangsa geutanyoe. Karena nyoe ka asyik teutabé-tabé keudroe teuh. Meunan mantong bak lôn, bék panyang-panyang that. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, good. Jroh. Oke, boleh, silakan, boleh. Ya, tadi lôn sambung atra Bang Adi peugah bacut nah. Dan tanyoe berpedoman meusti kepada wali, ya. Uroe nyoe tanyoe kan harôh tameumalée bila tanyoe mantong tameudawa-dawa, mantong lam TikTok, khusus di media nyoe kan. Baroe jih wali, 14 thon seuteulah igra lam teh kan mampu geuproklamir, bermakna langsung na pengikut kan. Tanyoe uroe nyoe kan mantong saling menyalahkan. Jadi jih meunoe, setiap ureuëng Aceh maupun nyang neuklaim lé ureuëng droeneuh bangsa Aceh, ureuëng Aceh, suku Aceh, ataupun rakyat Aceh, ya. Nyoe tanyoe mandum na fungsi dalam perjuangan, watée geupeugah lé wali. Wali 1986, phon geumulai iba pemuda-pemuda keudeh u Libya, sampoe selesai jih 1989. Jadi selesai pelatihan ideh 1989. Langsung laju Aceh na Indonesia ibi hadiah adalah DOM, Daerah Operasi Militer. Wali watée saat nyan geuyue woe tantra-tantra nyang ka lheueh geudidik secara ideologi keuacehan, ka lheueh geupeurunoe, geuyue peurunoe bak bangsa, kan geuyue muprang, hana geuyue muprang. Peue han mampu, ka mampu, ka na tantra. Tapi tanyoe uroe nyoe, watée saat taberbicara tentang Aceh, kadang-kadang na nyang hai privat han jeuet dideungoe lé ureuëng gob. Tapi tanyoe uroe nyoe, nyoe ka tapeugah dalam media, ibaratkan sie tabi keu aneuëk miet manyak ataupun aneuëk miet nyang umu barô sithon. Sie nyoe haleue, hai barô tasiem seutia kaméng, tabi keu aneuëk miet. Tetapi ék jeuet pajoh han jeuet, meunan cit tentang masalah ideologi Aceh nyoe beuneupaham lé. Pakon sabe jeuet keu dawa, jeuet keu paké, jeuet keu karu, karena hana menempatkan sesuatu bak teumpat droe. Nah, sehingga pakon harôh tasebutkan teungku nyoe, teungku jih, Pancasila nyoe, Pancasila jih. Wali geuyue peubeubaih bangsa, geuyue abi iéleumé keu bangsa, nyak ituri droe, nyak itusoe droe. Uroe nyoe tanyoe tapeugah haba lam media hanya untuk tapeucah beulah bangsa. Sedangkan buet sapeue hana tapeubuet. Sedangkan peugerakan pih uroe nyoe hana ureuëng lom nyang jeuet diikot, hana ureuëng lom nyang teudeungoe. Neugara teuh ka ijak pemuda-pemuda Aceh nyang untuk siap diwakaf droe keu peujuangan. Kan hana. Jadi, untuk khusus jih geutanyoe ureuëng Aceh nyoe bak media, watée saat ka meuadu ataupun ka jeuet keu paké, ka jeuet keu dawa sabe-sabe bangsa, nyoe harôh woe bak sadar diri droe maséng-maséng nilai, bang. Jadi, bék jeuet keu paké nyoe. Geutanyoe mandum na hak teuh. Mandum payah tapeujuang Aceh nyoe. Mandum dan geutanyoe setuju mandum peureulée beupisah Indonesia. Tetapi, meunyoe deungon cara harôh jih na cara militer, na cara biasa, ureuëng rakyat biasa, na cara ekonomi. Ekonomi meunyoe tayue bak ureuëng geupeugah lé ureuëng tumpah kan hana sesuai. Kan bak peunduduek droe meunan cit atra militer, tak abi inoe keu ureuëng ekonomi han geutem, karena ureuëng ekonomi sama deungon jih beulaba. Tapi meunyoe militer kon, harga diri jih nyang bèk diganggu, nyang bèk disentuh. Nyoe beuneuteungoh pahami. Meunyoe nyoe neuteungoh pahami, nyang ka mangat tanyoe ureueng Aceh, ka mudah peudalan aneuk bubuon ban. Nyang ka woe bak sadar droe maséng-maséng, ka taturi droe, ka tatusoe droe teuh. Jadi uroe nyoe watèe saat tanyoe tasampaikan, pakon watèe tasampaikan lé tanyoe madu mantok ngon ureueng. Karena kon bak neuduek droe, kon hanjeuet peugah jeuet, apalagi nyoe media, hana meutusoe-tusoe pih nyang tamong dalam nyoe. Kon ureueng Aceh mandum nyoe, meuteun na ureueng 97 droe gohlom teuntèe nyoe ma ureueng Aceh mandum. Atra nyoe, nyoe beuneuteungoh pahami lé. Itanyoe mandum teuh jeuet teulibat dan payah tapeulibat droe teuh untuk tapeujuang. Dan dipeureulèe lé ureueng nyang peujuang nyoe mandum ureueng Aceh peureulèe. Ya, tapi nyang keu beuseusuai peue teuma lôn peugah bak neuduek droe maséng-maséng, bak garéh droe. Pakon wali hana geuyue muprang meudeh watèe that di peunyata daerah operasi militer Aceh adalah DOM, diculik ureueng, pakon han geulawan laju wali? Peue hana mampu? Mampu. Nyang keuh sidroe ureueng carông, sidroe ureueng nyang na ileumèe, na peundidikan. Hana geulawan meurangkaho. Pajan cit barô teujadi, 10 thon lheueh nyan, ataupun 9 thon lheueh nyan, 98 barô mulai geupeulatih ureueng-ureueng geucok saboh gampông gak 10 droe atau limong droe. Amdeh pakon geuduek ureueng nyoe, sedangkan kon cukup seuuem-seuuem darah barô jiwoe latihan ideh Libya. Mantong muda-muda lam tuha, 10 thon ka tuha-tuha dum. Nyang keudum nan itanyoe kan, uroe nyoe, apalagi dubnoe canggih ka donya, dubnoe canggih teknologi, itanyoe mantong tameudawa atra hai-hai cara-cara barô jih. Dan tameudawa kan bak peunuduek droe. Aci tameudawa bak peunuduek droe, meubacut hana dawa ban. Memang ka seb geurumuskan, kana siku mandum. Kana siku mandum masalah Aceh. Watèe saat tapeugah lé tanyoe nyang kon memang bak peunuduek droe nyang keu inoe jeuet karu. Alian watèe bang karu ka dawa paké teumeunak alian atas namakan wali. Nyoe hana sadar ureueng droeneuh. Idroe kon sayang keu ban. Wali saat meuninggai geuh, saat hana lé umu geuh, hana geukeubah meusikrek, meusijingkai ataupun meusimeutée tanoh ateueh hasil peujuangan nyang geukeubah untuk aneuk cucoe hana. Dubnan ikhlaih, dubnan ikhian, hana geucok sapeue. Uroe nyoe itanyoe ureueng nyang ka pernah na cok laba ataupun na cok syufaat dari peujuangan gobnyan, mantong tameudawa ta atas namakan gobnyan, tapi tameudawa ngon bansa. Sadar han ureueng droeneuh. Kiban lé ngon peue payah tapeusadar, ban meunyoe tong itu uem kupeue, mandum nyak sadar bèk lé neumeudawa, ban. Teuma kana hana toe jiôh lagèe meunoe. Jadi uroe nyoe, nyoe puwoe bak keusadaran droe mandum. Meunyoe memang neu atas namakan wali, ya peubuet beulagèe wali peubuet, ban. Wali hana geujanji lé bansa, hana ipaké lé bansa ko. Pakon itanyoe uroe nyoe tapeugah haba sabe keudroe-droe teuh, apalagi ka lheueh meuturi sabe-sabe meudawa. Sabe-sabe paké, apalagi trok bak ayat teumeunak. Nyang ka neuteubiet dari turi droe, dusoe droe, meunyoe ka neuteumeunak watèe saat neupeugah haba Aceh Merdeka teungku-teungku mandum bah. Leubeh dan kureueng, bèk trép that, sang ceuramah. Leubeh dan kureueng lakèe meu'ah meunan sagai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, luar biasa. Bar, Bang. Naik ju keunoe. Oh, sibuk bacut. Oke, oke, oke. Silakan, Pak Pres, silakan, Pak Pres. Bèk mancing-mancing buka kamera, buka mic ju. Bèk melewati lôn. Luar biasa. Oh, bèk lé, bèk lé, bèk lé. Bang RR lé. Sidroe aneuk muda, sidroe polem menasihat lagèe nyan. Oh, ma beuh, luar biasa. Nyoe seperti bak Teungku Agam kan. Nasihat-nasihat lagèe nyan nyang ka tuha-tuha tu kan. Beuseujuk meunan kan. Masalah perjuangan ka beutôi that ya, hana lôn ulang lé. Nyang keu lagèe nyan jih aturan jih. Lôn ka lheueh peugah na syarat, na aturan, na nyang teuntra, nyang ka kuulang lom ata peuleueh peugah kan. Jadi seubeutôi jih dinoe meunoe jih. Nyang meurasa meusti jih droe teuh na watèe, na keumampuan, na ileumèe kan, bideueng peue meusti jih. Sabe lôn peutunyok keu Pak Lôn, karena lôn apapun, ureueng rakan, walaupun nyang hana geuakui lôn hana meudalèh, ya kan, rakan. Jadi, seringlah komunikasi, sharing-sharing rot likot. Nyan dak tapeusumpah bi na kan, tapi lôn hana peureulèe nyan. Jadi, toh bèk lé lah geutanyoe terus-menerus merasa, "Droe aku ureueng Aceh Merdeka, ureueng laén kon." Ya, bèk tadoktrin kon, sementara geutanyoe ureueng biasa jih. Nah, maka meunyoe tanyoe ka jeuet keupada peumimpin, peue peumimpin jih, peue sebagai juru bicara, Teungku Fadlun dari perjuangan berikut jih, peue panglima prang. Cok peran nyan jih. Ha, jadi meunyoe gohlom terstruktur nyan sabe-sabe lôn peugah, nyoe lagèe nyoe bias. Ha, peugarang-garang droe ngon bansa droe, keupeue nyan? Hana lé, kon lé jameun nyan. Meunyoe peugarang droe lagèe Teungku Fadlun, lagèe Teungku Fajri, peugarang droe lam satu PBB, walaupun hanya keadaan indigenous people nyan, tapi nyan ka garang. Tapi meunyoe tengok tiep uroe tapeugarang-garang droe deungon bansa droe, tapi garang jih deungon tahina ureueng laén, nyan kon garang pih, ya kan? Jadi nyoe peureulèe tapeurbaiki. Maka kemudian, ayo, soe nyang beuhe tunyok jaroe. Nyang jeuet sebagai pemimpin meugantoe wali, tunyok jaroe. Nyang beutôi-beutôi punya karisma. Tamong. Itu hana dawa ngon peujuangan wali nyang ka lheueh takeureubeuen droe. Peue dawa? Itu hana tahina wali. Hana tahina peujuangan, bèk na narasi sang-sang ureueng laén teungoh meuhina wali. Teungoh hina peujuangan. Cuma nyang tapeugah peujuangan masa lalu ka damai, ka selesai, ka ikoh beudé, ka ibubarkan tentara, that's it, selesai. Hana lé nyan. Beudôh lom. Bèk tajak dawa, wali hana setuju, wali setuju. Nyan bah basa, wali ka dikhianati. Meunyoe roh teuh dimeubalek-balek, nyang khianati pih aneuk-aneuk lagèe tiek geuh. Kon ka karu lom. Nyang khianati ureueng keupeurcayaan cit. Mampu buet wali roh ék dikhianati lé aneuk lagèe tiek, kon ka malèe wali lom. Sang-sang wali bangai that-that. Ya kan? Jadi bèk nyan lé secara hukum, secara hukum konstitusi perjuangan, berarti ketika pemimpin tertinggi ka outdoor atau na halangan sakit atau meninggal, nyan digantoe oleh pemimpin berikut jih. Oleh Malik Mahmud, oleh Doktor Jenny, ya kan, nyang gantoe nyan otomatis yang menjalankan kebijakan daripada pejuang nyan keu ureueng nyan. Wali ka outdoor, hana geucok lé kebijakan. Nah, jadi arti berlakulah perjuangan ke-97, pemimpinnya adalah Malik Mahmud ngon Doktor Jenny. Berarti ketika Doktor Jenny dan Malik Mahmud ka geucok kesimpulan damé, ka geumeunyeurah, ka geububarkan tentara, segala macam, nyan berarti saboh kondisi terburuk perjuangan nyan. Karena hana sesuai lé lagèe lam janji awai. Peue tameusalah? Mungkin na pertimbangan dari pemimpin. Hana cit tapeusalah habis-habisan kan? Cuma bita kritik mantong, pakon jeuet keu lagèe nyan. Wajar. Karena geutanyoe ka korban tu. Korban rakyat tu 150 ribèe. Wajar rakyat dipertanyakan bak pemimpin nyan. Bèk nak beudôh droe, tahina lom keu ureueng laén nyang uroe nyoe teungoh bimbang dalam kondisi terburuk nyoe. Jadi nyoe lagèe nyoe Teungku Fadlun, beusadar, neuistighfar, neuseumayang-seumayang tahajud, neumeudoa sabe nyoe teunyata éh lam komal nyoe mantong. Hana ureueng nyang galak lagèe narasi-narasi nyang neubenturkan ngon Teungku Dayah. Walaupun alasan droe bermacam-macam ragam, tapi nyan real, berealistis nyoe. Oh, meunyoe hai. Teunyata meunyoe pola nyoe kujalankan kon jalan buet nyoe, nyang malah tamah hanco peujalan. Nyoe bukti, ka 21 thon, meusineuk aneuk beudé hana meusu lom. Meunyoe seandai jih droeneuh watèe neuterapkan pola pike lagèe nyang keu rakyat, maka beudôh seumangat rakyat, ya muprang, nyoe pih tan. Nyang na keukacauan di dalam publik. Jadi meunan Teungku Amor Pai, lôn weueh that weueh Teungku Fadlun, apalagi kondisi lôn, kondisi leubeh-leubeh kureueng lah. Ha, mai gobnyan na peurumoh, lôn hana lé peurumoh, nyan beda jih. Ya kan? Keadaan hana leubeh-leubeh kureueng. Nyan ban keadaan. Padahai geutanyoe prihatin sesama geutanyoe nyang ka pernah tameuhabéh-habéh. Tapi uroe nyoe hana tacok bacut daripada perjuangan nyan. Malah nyang nikmati ureueng laén. Geutanyoe mantong na seumangat taangkat-angkat, kembali berjuang, kembali berjuang. Jadi lagèe nyan Teungku Agam, sigoe treuk, walaupun sampai uroe nyoe hana mengaku lôn, lôn hana peureulèe cit mengaku lôn sahabat dan teman, tapi saran lôn, uroe nyoe nyan payah neutinggai keudeh. Narasi-narasi perpecahan nyan, tinggai keudeh. Insya Allah, geutanyoe akan kuat kembali. Lagèe nyan mantong, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gèt, jroh. Jroh that Pak Pres, tadi kalimat saling prihatin nyan lagak that tadi. Coba geutanyoe saling mengingatkan dan lain sebagainya, luar biasa emang. Silakan Bang RR. Oke, Bang, lanjutkan. Bang Idan, terima kasih. Terima kasih, Bang Idan. Luar biasa, Bang Idan. Pajan geutanyoe maju. Tujuan taék lam komal nyoe geutanyoe taberbicarakan peukara Aceh. Berbicara permasalahan Aceh, berbicara kiban penyelesaian peukara permasalahan Aceh. Kon tajak bahai Teungku Agam lam komal nyoe. Han menyelesaikan masalah, tabahai Teungku Agam lam komal nyoe, han menyelesaikan permasalahan peukara Aceh. Jadi karab 2 jeuem lôn duek inoe, lôn ngieng, ureueng droen mandum neubahai Teungku Agam. Lôn ulang lom, Ilôn lôn ikuti Teungku Agam, ilôn deungoe Teungku Agam di rata-rata Komal hantom peureunah geubai keu ureuëng droe, keu ureuëng laén sekalipun hantom bai. Gobnyan geuceuritakan teuntang Aceh. Lagée nyoe Aceh, meunoe Aceh, harôh meulagée nyoe Aceh, bunoe harôh tajalankan Aceh. Hana geuabahai keu lôn RR Indonesia bla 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 hantom. Lôn pike Teungku Agam nyoe hebat. Teungku Agam nyoe mampu memberikan ideologi-ideologi keu aneuk bansa nyang ureuëng nyoe hana mampu. Nah, keutika ureuëng nyoe hana mampu, ureuëng nyoe meunyeurang Teungku Agam. Lôn hana lôn dong bak Teungku Agam. Hana peureunah lôn dong bak Teungku Agam. Dan awai ban-ban lôn meuturi ngon Teungku Agam, Teungku Agam pun na peureunah berbenturan ngon lôn. Menganggap lôn nyoe sidroe Jawa Indonesia adalah pengkhianat untuk Aceh. Intel, intel baru. Dan rekan-rekan laén ramé nyang menganggap lôn lagée nyan. Tapi na saboh kata lôn, ateueh nama beutôi saboh saát pasti akan deuh beutôi, ateueh nama salah saboh saát akan deuh salah. Nyan sabe lôn mat. Dan nyan terbukti. Soe mantong nyang beutôi saboh saát deuh beutôi, soe mantong nyang salah saboh saát deuh salah. Jadi nyang peureulée lôn peugah bak ureuëng-ureuëng syiek lôn nyoe mandum sinoe. Taék lam Komal nyoe geutanyoe, tabahas kiban penyelesaian peukara permasalahan Aceh nyang dari keumasa-masa sampoe uroe nyoe hana selesai lom. Terakhir dari 1976 sampoe 2005 ka tatueng damai, tapi damai nyan pun sendiri hana menyelesaikan permasalahan peukara Aceh. 30 thon geumeujuang, 30 thon geupeudong peujuangan Gerakan Aceh Merdeka lé almarhum Wali Hasan Tiro, 2005 berhenti. Tatueng damai, damai nyan sendiri pun ka dua dekade leubeh ka jinoe hana menyelesaikan peukara permasalahan Aceh. Nyan nyang tanyoe bahai dalam Komal nyoe kon tajak bahai Teungku Fadlun. Kon tajak seurang Teungku Fadlun, malah sampai na seurang personal di sinan, teumeunak-teumeunak di sinan, kaya tajak klaim Teungku Agam nyoe Yahudi, bla bla lain sebagainya. Sehat ureuëng droe. Ci peudeuh lé bak kamoe aneuk miet-aneuk miet nyoe sibagoe ureuëng droe, ureuëng tuha Aceh nyang seharôh jih jeuet teuladan bagi kamoe nyoe aneuk bansa. Penyelesaian Aceh nyoe singoh bak generasi muda, kon bak ureuëng droe, teutapi deungon na peunutoh bak ureuëng droe, kamoe jeuet meujak buet. Teuma meunyoe lagée nyoe cara neudiskusi nibak neupeudeuh nibak kamoe nyoe aneuk bansa, hanjeuet kamoe cok saboh teuladan nibak ureuëng droe nyang sehat-sehat nyoe, ureuëng droe nyang muphom geunaréh peujuangan, ureuëng droe nyang muphom kiban awai geupeujalankan lé almarhum Wali. Jadi jaklah. Kaseb hal-hal bodoh lagée nyan kaseb. Cara jak berbeda, cara menjalankan berbeda, cara penyampaian berbeda, cara mendengar berbeda, tetapi tujuan saboh. Aceh beumaséh, kedaulatan Aceh beutrok, cita-cita bansa Aceh beutrok lagée ban hajat. Nyan. Kon tajak meuklok-klok sabe keudroe-droe. Kon tajak meuklok-klok sabe keudroe-droe inoe. Nah, lagée Teungku Agam geupeugah Teungku Pancasila, gobnyan hana geuseurang personal di nan. Soe Teungku Pancasila nyang gobnyan kheun? Lagée tanyoe kheun, i polisi hebat, i teuntra hebat, i hebat, abéh ipoh bansa Aceh. Na takheun personal nyoe, na takheun keu Kapolda, keu Pangdam, hana. Polisi hebat memang peunyakét, abéh pajoh péng masyarakat mandum. Hana takheun keu Kapolda, hana takheun keu wakil Kapolda, hana takheun keu laén-laén jih, hana. Meunan cit lagée Teungku Agam peugah, "Oh, soe nyang meurasa nyan, soe nyang teupéh nyan." Teutapi ureuëng droe, neuék keudroe ka neujak klaim keu Teungku Agam sidroe. Dak almarhum Wali sendiri pun na pernah geukheun, na pernah lôn ngieng bak saboh video jameun, ha. Soe-soe nyang ka keureuja di dalam Jawa nyan adalah leumo Jawa, nyan Wali peugah langsong. Leumo Jawa Wali kheun. Nah, keutika Teungku Agam kheun Teungku Pancasila, dosen Pancasila, haji Pancasila, kan hana meusoe-soe nyang geukheun nyan. Tapi soe nyang teupéh, soe nyang meurasa, soe nyang buet hana beutôi nyang kheun nyan ureuëng nyan. Jadi bék lah. Bék gara-gara hal permasalahan ubeut nyoe jeuet keu saboh permasalahan nyang bisa menimbulkan perpecahan antara geutanyoe sama-sama. Tujuan geutanyoe taék lam Komal nyoe taceritakan kiban penyelesaian peukara permasalahan Aceh. Masalah Aceh nyoe kon masalah Teungku Agam, kon masalah Teungku Syeki, kon masalah laén-laén. Tetapi permasalahan Aceh nyoe adalah permasalahan kedaulatan. Nyan si neubi iéleumé keu kamoe aneuk bansa kiban tacok kedaulatan nyang keumbali. Bék neujak meuklok-klok sabe keudroe-droe. Ena cut alun. Oke, poin jih pat, poin jih nyang droe peugah nyang toh poin jih. Nyan kan mantong meuklok-klok sabe keudroe-droe. Poin jih bék meuklok-klok sabe keudroe-droe. Hana pat neumiyueb sabe keudroe-droe. Kan poin jih nyang duek tapike Aceh keu bèk Melayu di droe keu. Meulai jipeugah bacut. Maka jih nyan lôn peugah, ureuëng droen, ureuëng tuha, ureuëng tuha nyang seharôh jih jeuet keu teuladan keu kamoe aneuk bansa nyoe, generasi muda, neubi contoh nyang gét supaya ureuëng droen beujeuet teuladan bagi kamoe generasi muda. Bék neujak meuklok-klok inoe, bék neujak meuyeuh-yeuh inoe. Oke, nyang ka meurumpok poin. Nah, berarti nyan Bang Haji.